Аламай үтүө күн буоллун суон дурда халыҥ хахха, модьу баҕана эрэнэр эркин эр дьоннорбут! Эр киһи норуот кэскилэ, самныбат саргыта, хоһуун эр бэрдэ омук киэн туттуута буоларын умнумуох тустаахпыт. Аҕа дойдуну төрөөбүт төрүт түөлбэлэрин алаһаларын сымара таас курдук санныларынан араҥаччылыыр, көмүскэ санаалаах күн дьонун күнэ күөгэйэ көппүтүнэн улууспутугар аан бастакытын ыытыллар эр дьонун сугулаанын аһарбытын көҥүллээҥ. Үөһэ үрдүк айыыларбытыттан күөх күүс-уох ыламмыт алгыс баһын сыалыаҕыҥ. Үтүө күнүнэн Никита Викторович улууспут тоҕус нэһилиэгин бас-көс дьонноро баһылыктарбыт Ыҥырыллан кэлбит улууспут уон тарбах иһигэр баттанар чулуу уолаттара, эр дьонноро бу бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан күҥҥэ сүр кут көтөҕөр сүүнэ күммүт үүммүтүнэн былыр-былыргаттан Быһылааннаах быһымах да кэмнэргэ урааҥхай удьуордара дурда-хахха буолар, күүс өйөбүл буолар. Урааҥхай удьуорун ууһатарга тумус туура буолар. Бу эһиги эр дьоннор барахсаттар. Былыргы бараман дьыллартан итии ичигэс, кыһын буолбат кыс хаар түспэт кыраман ыраах дойдулартан кыргыһан охсуһан этиһэн кэриэтэ өбүгэлэрбит барахсаттар Үс үөстээх Өлүөнэ эбэ кытылын булуохтарыттан даҕаны элбэхтэ иирсээни этиһиини ааһан эллэнэн, куттара-сүрдэрэ бөҕөргөөн, оччоттон бачча дылы бороҥ саха барахсан һай-һат диэн кэллэҕэ. Онон бу инники да кэмнэрбитигэр Быһылааннаах да күннэр былдьаһыктаах даҕаны сыллар-хонуктар буолар да буоллахтарына, биһиги бу үс саха төрүөҕэ, үс саха үөскэҕэ, түөрт саха төрүөҕэ. Биһиги куппут-сүрбүт чөл буоллаҕына, Оҥоһуубут кытаанах буоллаҕына, өһүөбүт үрдээн биэрдэҕинэ, кэлин да өттүгэр хайдан һай-һат дии туруохпут. Онон эр дьоннор эһиги норуот Эйэҥнээбэт эркиннэрэ, өҕүллэҥнээбэт өһүөлэрэ, айгыраабат акылааттара буоларгытын хаһан даҕаны умнар буолаайаҕыт. Онон дьэ үрдүкү орто туруу бараан дойдун олоҕун олохтообут Одун хаан Үс саҕаны үөскэппит, түөс саҕаны төрөппүт уордаах уот дьөһөгөйү булкулу. Ыйыллаҕас ыйаахтаах Чыҥыс Хаан Орто туруу бараан дойду олоҕун оҥкулун күн бүгүҥҥэ дылы оҥоро олорор Одун Хаан биһиги дьоммутун бу саха норуотун килбэйэр Саха сирин уоссайынан килбэйэр киинигэр төрөөн-үөскээн олохсуйан, оҕо-уруу төрөтөн, саханы саха дэтэ сылдьар Куорнайым дьоно барахсаттар. Биһиги норуоппутугар урут даҕаны Куорунай дьоно дэтэн инники кэккэ аһыддьаллара. Хаһан да куорнайдар кутурукка соһуллубуппут суоҕа. Онон бу билиҥҥи бу манна кэлэн мустан олорор уолаттар барахсаттар биһиги итини кытаанахпыт хаппарбытыгар хатаан өйбүтүгэр тутан кэнэҕэски кэнчээри ыччаттарбытын уолан уолаттарбытын эмиэ барыга бары бэлэм төрөөбүт сирдэрин дойдуларын алаастарын ааһан Россия эбэ хотону барытын Россияҕа баарбыт тухары көмүскүү куруук инники күөҥҥэ сылдьар дьону иитэн таһаарар эбээһинэстээхпитин өйдүөххэ эрэннэхпит. Онон дьэ үгүһү элбэҕи эппэккэ бу айыларбыт барахсаттар араҥаччылааннар бу арҕаа дыккыттан тахсар харанай былыттар быытаһын ньыллан бысталанан халлаан дьайҕаран үрүҥ күммүт көрөн үс саха өрөгөйө эрэ буолбакка бүтүн уһун Арассыыйа бүтүн аан дойду эйэлээх халлаан анныгар тиэрбит чугаһаан эрдэҕэ буолуо диэн. Ол да буоллар, син биир биһиги кытаанах санаабытын, дьулуурбутун, дьүккүөрбүтүн, модун хорсун санаабытын ханна даҕаны хонууга сыһыыга хаалларбакка, өрүүтүн даҕаны инники күөҥҥэ сылдьыахтара диэн. Сугулаҥҥа мустубут Эр дьон барахсаттар быылынных кэннэргэ санаҕытын кукут сүргүт сүүнэ буоллун диэммин үрдүкүлэр обургулар араҥаччылыыр харанныыр кэмнэрэ буолла бадахтыах ону биһиги биэс курдук бэлэм буолары уолуга садаҕын үстэ курданар Күнү-дьыла кэлэн турар кэбигэр инники күөҥҥэ буолан көмүскэл буолуохтара дуу диэммин этэр тылбын түмүктэтэйин. Киэҥ холку көҕүстээх, эрэллээх эркиннээх дурда хахха буолар ытык ыйаахтаах эр хоһуун дэтэммит дьоммутун харыстаан, эстибэт эрчимнэнэн кыайыыны кынаттыаҕыҥ! Горнай улууһугар ыытыллар бастакы сугулааны аһарга тыл барар Горнай улууһун аҕа баһылыгар Никита Викторович Андреевка. Горнай улууһун эр дьонноро Бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара эһигини барыгытын бүгүҥҥү түмсүүнэн ититик истинник улуус дьаһалтатын аатыттан тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бары билэргит курдук аан дойдуга киһи өйүгэр баппат сиэр-майгы алдьаныыта, быһыы-таһаа уларыйыыта, эр киһи дьахтар сыһыаннара хатаммат айылҕаны утары хамсаныылар арҕаа дойдуларга буола турара киһини улаханнык дьиксиннэрэр, соһутар да диэххэ сөп буолуо. Бу түгэҥҥэ биһиги дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин анал этиитигэр олус чопчу дьэҥкэтик биһиги дойдубутугар мэлдьитин айылҕа оҥорбутун курдук эр киһи уонна дьахтар сыһыана дьиэ кэргэн оҕо иитиитэ барыта оннунан инники үгэстэрбитигэр олоҕуран салҕанан сайдан иһиэҕэ диэн этэн турардаах. Бу этиитин биллэн турар биһиги Саха сирин олохтоохторо Горнай улууһун дьоно-сэргэтэ бары өйүүбүт диэн өйдөбүллээхпин. Күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара кэлиҥҥи кэмҥэ бары билэргит курдук дойдубутугар чопчу Горнай улууһугар үгүс элбэх үлэ-хамнас былааннаахтык, сөптөөхтүк ыытылла турарын харахпытыгар көрөн-истэн, эппитинэн-хааммытынан, өйбүтүнэн-санаабытынан, илиибитинэн-харахпытынан диэбиккэ дылы тутан-хабан буола турарын тыыннаах туоһулара буолабыт. Бу кэмҥэ биллэн турар бу барыта аҥардастыы дойдубут салалтата президена өйөбүлүнэн кини хорудахтарынан хас биирдии региоҥҥа, хас биирдии улууска, нэһилиэккэ тиийэ үлэ-хамнас ыытылларын курдук республикабыт Ил Дарханын салалтатынан сөптөөхтүк үлэ ыытылла турарын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу үлэ-хамнас салҕанан барарыгар биһиги эр дьоннор түмсэммит, нэһилиэктэрбит сайдыытын сөптөөхтүк сүбэлэһэн, ырытан, илдьиритэн, миэстэтигэр сайдыы кэлэрин дьаһанар кэммит кэллэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон сиэттэрэн хас биирдии нэһилиэккэ эр дьон түмсүүтүн нэһилиэк баһылыктара бэйэлэрин дьаһалларынан быһаарыы таһаараннар ол түмсүү аҥардастыы бу маннык бырааһынньыктарга дуу күрэхтэһиилэргэ эрэ дуу буолбакка нэһилиэк сайдыытын туох ханнык хайысхаларга үлэ-хамнас ыытыллыахтааҕын сүбэлэһэр, быһаарсар түмсүү буоларын ситиһиэхэйиҥ диэн ыҥырабын. Ону таһынан бу республика таһымыгар үгүс элбэх общественнай тэрилтэлэр эр дьону түмэр, эр дьон статуһун кини дьиэ кэргэҥҥэ, нэһилиэккэ, улууска, республикаҕа суолтатын үрдүктүк тутар тэрилтэлэр утумнаахтык дьарыктана сылдьыбыттара хаһыс да сыла буолла. Бу тэрилтэлэри биһиги сөптөөхтүк өйөөммүт, миэстэтигэр ити хайысхаларынан эмиэ сөптөөх үлэ-хамнас ыытылларын ситиһиэх тустаахпыт диэн өйдөбүллээхпин. Ити үлэни көҕүлүүр инниттэн Быйылгы 2024 сылга дойдубут президенэ дьиэ кэргэн сылын биллэрбит сылыгар ала-чуо эр дьоннор түмсүүлэрэ уонна аҕалар түмсүүлэрин проектарын көҕүлүүр инниттэн Горнай улууһун дьаһалтатын баһылыгын 500 тыһыынчалаах граннара олохтонорун туһунан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Бу хамсааһын, бу граннар нэһилиэктэр аҕа түмсүүлэрэ, эр дьоннор, уолаттар түмсүүлэрэ бэйэлэрин проектарын олоххо киллэрэллэригэр туһаайыллыахтара, онно сөптөөх күрэх, күрэх балаһыанньата олохтонон нэһилиэк аайы тиэрдиллиэҕэ. Ити үлэни-хамнаһы эһиги миэстэтигэр иилээн-саҕалаан олоххо киллэрэргитигэр баҕа санаалаахпын уонна онно ыҥырабын. Күндү доҕоттор, биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ барыттан көрөбүт-истэбит, элбэх толору ыал баар буолара кыччаан иһэр, арахсыы иһин биир дьиэ кэргэн ыал буолуутун кытта тэҥҥэ хардыылыыр. Бу түгэҥҥэ биһиги биллэн турар, өр сылларга бииргэ олорбут дьиэ кэргэттэри, элбэх оҕолоох ыаллары Кинилэр опыттарын тарҕатар, кинилэр үтүө үгэстэрин сайыннарар ытык иэспит буоларын санатыахпын баҕарабын. Ханнык да түгэҥҥэ уол оҕону иитиигэ эр киһи быһыытынан дьиэ кэргэнин, норуотун көмүскүүр ытык иэһин сайыннарар үлэ-хамнас өссө даҕаны күүстээхтик салҕанан барарын ситиһиэх тустаахпыт диэн өйдөбүллээхпин. Бу күннэргэ улууспутугар Снежный барс военно-патриотическай күрэхтэһии үрдүк таһымнаахтык ыытыллынна. Манна хаһыс да сылын Кировскай нэһилиэгин оскуолатын Сокол хамаандата эмиэ бастыыр бастакы миэстэни ылан ситиһиилээхтик бу күрэхтэһиини түмүктээбитинэн түгэнинэн туһанан Кирискэй нэһилиэгин олохтоохторун, ыччаттарын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Быйылгы сылга биһиги Сокол лааҕыр сайдарыгар, тупсарыгар Үөрэх министиэристибэтигэр анал заявка ыыттыбыт. Бу заявка бигэргэтилиннэҕинэ, төгүрүк сыл үлэлиир военно-патриотическай лааҕыр улууспутугар баар буоларыгар төһүү күүс буолуо диэн улахан эрэллээхпит. Бу үлэни-хамнаһы дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин анаан-минээн үөрэх национальнай проегын чэрчитинэн лааҕырдары материально-техническай базатын сайыннарыы программатынан олоххо киириэ диэн улахан эрэллээхпин. Күндү тэрээһин кыттыылаахтара бары билэргит курдук дойдубут арҕаа границаларыгар Специальнай байыаннай операция ыытылла турар. Биһиги улууспутуттан төрүттээх, биһиги улууспутугар олорор биир дойдулаахтарбыт, уопсайа 130-ча ыччаттарбыт бэйэлэрин ытык иэстэрин чиэстээхтик толоро сылдьалларын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Сорохторо бу Боотур түмсүүннэн, сорохторо Росгвардия структураларын иһинэн, сорохторо быстах хомуур быһыытынан уонна контракт баттаһан бэйэлэрин баҕа санааларынан бүгүҥҥү күҥҥэ ытык иэстэрин чиэстээхтик толоро сылдьаллар. Бу кэмҥэ биһиги улууспутуттан 6-онча, 7-онча ыччаттарбыт быһаччы бу специальнай военная операция ыытылла сиригэр службаларын ыыта сылдьаллар. Элбэх ыччаттарбыт бу тэрээһиҥҥэ кыттаннар, бүгүҥҥү күҥҥэ дойдуларыгар этэҥҥэ төннөн кэллилэр. Салгыы олоҕу сөптөөхтүк эр дьон өйүн-санаатын дьаһанарыгар, бу сайдыыны түстүүрүгэр бэйэлэрин кылааттарын киллэрэргэ улахан баҕалаахтарын этинэллэр. Дойдубут президенэ бу хамсааһыны сөптөөхтүк өйдөөн «Время героев» диэн анал программа олоххо киирэрин анал этиитигэр билиһиннэрдэ. Бу хамсааһын олохпут араас эйгэтигэр специальнай военнай операция кыттыбыт ыччаттарбыт салайааччы быһыытынан иитиллэн тахсаннар дойдубут сайдыытын тэҥинэн түстүөхтэрэ диэн өйдөбүллээхпин. Ол иһигэр биһиги улууспутуттан ыччаттар эмиэ бу программаҕа хапсаннар улууспутун, республикабытын, дойдубутун тэҥинэн сайыннарыахтара диэн улахан эрэллээхпин. Бу хамсааһыҥҥа сөп түбэһиннэрэн республикабытыгар ДОСААФ тэрийэр курдук улахан үлэ-хамнас ыытылларыгар этии киллэрэбин. Бу этиини ветераны боевых действий биһиги улууспут түмсүүтэ уонна нэһилиэктэр дьаһалталара, төрөппүттэр комитеттара өйүөхтэрэ диэн улахан эрэллээхпин. Күндү Горнай улууһун эр дьонноро, кэлиҥҥи кэмҥэ биһиги улууспут араас эйгэҕэ эрэллээхтик сайдыы суолугар киирбитин үгүс элбэх күрэхтэһиилэр, улуус, республика таһымыгар ыытыллар тэрээһиннэр туоһулууллар. Аҕыйах хонуктааҕыта эдэр ыччаттарга республика таһымнаах муус устар фестиваля ыытыллыбытыгар биһиги улууспут бастакы миэстэ буолбутунан өссө төгүл эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу ыччаттарбыт олус көхтөөх, араас эйгэҕэ сайдыылаах буоларын, туоһута буоларын өссө төгүл бигэргэтэбит. Манна эр дьоннор биһиги уолаттарбыт таһымнаахтык кыттаннар кыайыыны тэҥинэн оҥорсубуттарын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Күндү биһиги улууспут туллар тутаахтара, эрэллээх эркиннэрэ, биллэн турар, эр киһи дохуоттаах буолуутугар, эр киһи хамнастаах буолуутугар үлэбит-хамнаспыт салгыы ыытылла туруохтаах диэн өйдөбүллээхпин. Бу манна бүгүн биһиги тэрээһиммитигэр кыттыыны ыла кэллэ Малтааны нэһилиэгин ыччата бүгүҥҥү күҥҥэ Алмаза Навара главнай инженерин холбуйааччыта Потапов Сахаян Дмитриевич. Сахаян Дмитриевич бэйэтэ отуттааҕыта эмиэ биһи курдук бу улууспут ыччаттарын курдук саҥардыы саҕалыыр специалист быһыытынан Якутск геологияҕа специалист быһыытынан рабочай быһыытынан үлэтин саҕалаабыта. Салгыы бу Алмаза Навара үлэҕэ киирэн бүгүҥҥү күҥҥэ итинник үрдүк таһымҥа уолбутун тарбахха баттааннар сайдыы суолугар эрэллээхтик киирдэ. Бу курдук биһиги ыччаттарбыт республика араас муннуктарыгар, араас хайысхаларыгар бэйэлэрин сирдэрбэккэ, сэнэппэккэ олус ситиһилээхтик үлэлии сылдьалларын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Биһиги кинилэринэн киэн туттабыт уонна биһиги улууспут ыччаттара эр дьонноро үрдүк хамнастаах дьиэ кэргэн эрэллээх эркинэ буолалларыгар үтүө бачыын олохтуохтара, улууспут ыччаттарын үлэннэн хааччыйыыга күүс-көмө буолуохтара диэн улахан эрэллээхпин. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү күҥҥэ бу түмсүүгэ өссө төгүл санатыахпын баҕарабын. Урут даҕаны, билигин даҕаны Горнай улууһун эр дьонноро араас таһымҥа ыытыллар тэрээһиннэри көҕүлээн, сайыннаран, үгэс быһыытынан ыыта сылдьарбыт улахан суолталаах. Холобур быһыытынан этиэхпин баҕарабын, бу булчут эр киһи суолтатын сайыннарар ураты күрэхтэһии быһыытынан байанай күрэхтэһии биһи улууспутугар утумнаахтык үгэс быһыытынан ыытылла сылдьарын бэлиэтиибин уонна бу күрэхтэһиибит республикабыт Ил Дархана булчут күнүн аныырыгар анаан-минээн республика таһымыгар таһаарбытынан биһиги киэн туттуох тустаахпыт уонна биллэн турар бу күрэхтэһиигэ биһиги улууспут хамаандата кыайыылаах буоларыгар биһиги улууспут дорҕоонноохтук ааттанарыгар бары түмсэн күүс-көмө өйөбүл буолуох тустаахпыт диэн өйдөбүллээхпин. Сотору кэминэн байанай күрэхтэһиитэ улууспутугар ыытыллыаҕа. Бу күрэхтэһиигэ хамаанданы туруоран нэһилиэктэринэн көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабын. Күндү доҕоттор, биһиги киэн туттар ыччаттарбыт араас эйгэҕэ элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ спорт эйгэтигэр саха төрүт үгэстэрин үрдүк чыпчаалын быһыытынан билинэр Дыгын оонньуутугар хаһыс да сылын итэҕэтиилээхтик, ордук үчүгэйдик сорох көрүҥнэригэр Таас Боотур диэн аатын иҥэриллибит Дьулустаан Ноговицыны бары биир санаанан өйүөхэйиҥ, кини быйылгы Дыгын оонньуутугар кыайыылаах буоларыгар күүс-көмө өйөбүл буолуоххайыҥ диэн ыҥырабын. Бу холобурунан салайтараммыт уол оҕо мин уолум Боотур диэн анал программаны олохтуурга хас биирдии улууспут оскуолатыгар саха төрүт үгэстэрин, саха төрүт спорт көрүҥнэрин сайыннарарга анал программаны олоххо киллэрэргэ оскуола дириэктэригэр дириэктэрдэригэр сорудах быһыытынан бүгүҥҥү мунньах түмүгүнэн тиэрдэрбин көҥүллээн. Биһиги ыччаттарбыт эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн ханнык баҕар эйгэҕэ кыахтаах, сайдыылаах буолалларын бары бииргэ түстүөххэйиҥ, бары иитиэхэйиҥ, такайыахайыҥ, төрөөбүт тылбытын, үгэспитин, улуу убайдарбыт, бырааттыы Даниловтар эппиттэрин курдук, олоххо киллэрэн иһиэхэйиҥ диэн ыҥырабын. Барҕа махтал буолуохтун! За вклад в социальное развитие горного улуса и повышение роли отца в воспитании детей. Наградить почетной грамотой главы муниципального района Горный Улус Корякина Николая Николаевича, учителя технологии НСОШ имени Харитонова, активного члена Совета отцов Тюмен села Магарас муниципального образования Одунунский наслед. Кубарова Николая Васильевича, члена клуба любителей охоты «Барыс», активного общественника села Кептин, сельского поселения Малтанинский наслед. За многолетний добросовестный труд за вклад в семейное воспитание Горного Улуса благодарственное письмо главы муниципального района Горный Улус вручить Александрову Владимиру Петровичу, учителю технологии МБУ Джикимтинская СОЖ имени Данилова, активного общественнику село Дикимля, сельское поселение Мытарский наслед. Назарову Сергею Викторовичу, активному общественнику село Кюрелях, сельское поселение Октябрьский наслед. Суханову Семену Сергеевичу, многодетного отца, активного общественника села Асыма, сельское поселение Кировский наслед. Степану Степанову Петру Петровичу, многодетному отцу, оператору сервис Ойл, активному общественнику село Ортосур, сельское поселение Малтанинский наслед. Тимофееву Эдуарду Ильичу, социальному педагогу МБУ Дикимдинская СОЖ, активному общественнику село Дикимда, сельское поселение Мытарский наслед. Ытыктабыллаах Горнай улууһун эр дьонноро сарсын өйүүн уонна өрөбүлгэ бары билэргит курдук дойдубут үрдүнэн дойдубут президенин аҕа баһылыгын талабыт. Бу түмсүүгэ, бу тэрээһиҥҥэ бары активнайдык кыттыаххыт, быыбарга кэлэҥҥит Дойдубут сайдыытын, дойдубут түмсүүтүн тэҥинэн түстүөххүттэн улахан эрэллээхпин. Дойдубут президенин Владимир Владимирович Путины бары биир киһи курдук өйүөхэйиҥ! Бүгүҥҥү күн тэрээһинин бары кыттыылаахтарын ырыанан эҕэрдэлииллэр Бэрдьигэстээх нэһилиэгин Эр Дохсун эр дьон ансамблын солистара Алексей Аргунов, Семен Савин, Прокопий Константинов. тэрээһиммитигэр Дьокуускай куораттан ыҥырыллан күндү ыалдьыттар кэлэн олороллор. Тыл барар Саха сирин аҕаларын түмсүүтэ, общественнай түмсүү салайааччытыгар Айхал Иванович Габышевка. Кэрэ айылҕалаах ытык сир Горнай улууһун көрсүө сэмэй майгылаах кэрэ аҥардарыгар, күүстээх санаалаах эр дьонноругар, үлэни өрө туппут ыал аҕаларыгар, мындыр кырдьаҕастарыгар, үүнэр-сайдар кэскиллээх ыччаттарыгар, биир дойдулаахтарын итэҕэллэрин, эрэллэрин ылан таһаарлаахтык үлэлии сылдьар Никита Викторовичка итии-истиҥ эҕэрдэ олохтун! Аан дойду сайдыытыгар Модун Россия суолтата күн-түүн улаатан иһэрин курдук, Модун Россия тэтимнээхтик сайдарыгар биһиги таптыыр Сахабыт сирин суолтата күн-түүн улаатан иһэр. Сахабыт сирин сайдыытыгар Горнай улууһун суолтата күн-түүн улаатан иһэрин курдук, Горнай улууһугар баар Горнай улууһун тоҕус нэһилиэгин суолтата күн-түүн улаатан иһэр. Горнай улууһа тэтимнээхтик сайдарыгар, Горнай улууһугар баар нэһилиэктэр сайдыыларыгар нэһилиэктэргэ олорор 2032 мааны ыал суолтата күн-түүн улаатан иһэр. Нэһилиэктэргэ олорор 2032 ыал тэтимнээхтик сайдарыгар, бигэ туруктаах буоларыгар аҕа суолтата күн-түүн улаатан иһэр. Бу дириҥ суолталаах өйдөбүлү эһиги ис хоһоонноохтук өйдөөҥҥүт, бүгүҥҥү тэрээһини тэрийбиккитигэр ис сүрэхпиттэн махталбын биллэрэбин. Мин саха буолан, Саха сиригэр төрөөбүппүнэн, биэс оҕолоохпунан, оҕолорбун сахалыы ааттаабыппынан, оҕолорум сахалыы саҥаралларынан, төрөппүттэрин ийэ-аҕа диэн ыҥыралларынан мин киэн туттабын. Биһиги мындыр өбүгэлэрбит мындыр этиилээхтэр. Киһи дойдутунан, дойду киһитинэн киэн туттар диэн. Горнай улууһуттан төрүттээх омукпут албан аатын аар-саарга аатырдыбыт дьоммутунан биһиги бары киэн туттабыт. Биһиги өбүгэлэрбитигэр махтанабыт. Кинилэр баар буоланнар, кинилэр сөптөөх быһаарыныыны кэмигэр ылынаннар биһиги билигин этэ-тыына, үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьабыт. Онон мин эһигиттэн көрдөһөбүн, сүһүөхпүтүгэр туран биһиги улуу өбүгэлэрбитигэр махтаныаххайын. Махтал. Биир бэйэбит биэс булуоххайын, ахсаан өттүнэн элбиэххэйин. Хас биирдии уол оҕо элбэх оҕолоох ыал аҕата буоларга дьулуһуохтаах. Хас биирдии ыал аҕата хос эһээ буоларга дьулуһуохтаах. Оччоҕо эрэ утум салҕанар, оччоҕо эрэ ситим быстыбат. Биһиги ахсаан өттүнэн элбиэхпит, күүскэ сайдыахпыт. Горнай улууһугар ситиһии кэлэ турдун! Горнай улууһугар сырдык санаа кыайа турдун! Горнай улууһугар ыал аҕатынан диэн өйдөбүл өссө күүскэ сайыннын! Горнай улууһугар хас биирдии ыал аҕа алгыһынан арчыланан, ийэ мичээринэн сырдаан, оҕо саҥатынан дьоллонон үүнэ-сайда турдун! Ыал аҕата бары өттүнэн холобур буолуохтаах. Биһиги өбүгэлэрбит этэллэр: уол оҕо бастакы таптала ийэтэ диэн, кыыс оҕо бастакы таптала аҕата диэн. Ол аата биһиги бэйэбит үтүө холобурбутунан, тапталбытынан уонна биллэн турар үлэнэн оҕолорбутун иитиэхтээхпит. Ыал аҕата арыгылыа суохтаах, ыал аҕата табахтыа суохтаах, ыал аҕата куһаҕан дьаллыга суох буолуохтаах, ыал аҕата маатырылыа суохтаах. Оччоҕо эрэ биһиги оҕолорбут Эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн күүскэ сайдыахтара, төрөөбүт дойдуларыгар эрэллээх дьоннор буола сайдыахтара уонна биһиги төрөөбүт дойдубутун сайыннарыахтара. Онон бу Горнай улууһугар аҕа түмсүүтэ өссө күүскэ тэрээһиннээхтик сайдан барыахтаах. Онон билигин мин этиилээхпин бу Горнай улууһун аҕа түмсүүтүн салайааччытыгар эмиэ биир санаанан салайтараҥҥыт салайааччыгытын талын диэммин этиэхпин баҕарабын. Ариан Александрович Сүөбаатык үлээтэ уонна кыдьыктыы билигин Дьокуускай куоракка көһөн киирдэ. Онон кини кини оннугар бу Горнай улууһун аҕаларын түмэр, эр дьоннорун түмэр киһи наада диэммин этиилээхпин. Онон бу аҕа түмсүүтэ олус суолталаах. Горнай улууһун аҕаларын түмсүүтэ олус киэҥ далааһыннаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар, республикаҕа холобур буолар, аҕа түмсүүтэ буолар. Онон биһиги киэн туттабыт уонна өссө ситиһиллибитинэн дуоһуйан хаалбакка, өссө күүскэ, өссө түмсүүлээхтик, өссө күүрүүлээхтик, өрө күүрүүлээхтик үлэлиэхтэрэ диэммин этэбин. Онон дьэ биир санаанан салайтараҥҥыт күүскэ үлэлиэххит диэммин этэбин. Онон Никита Викторович эппитин курдук, бу дойдубут Модун Россия аҕа баһылыгын талыахтаахпыт. Ол онно биир санаанан салайтараммыт дойдубут аҕа баһылыгын Владимир Путины биир киһи курдук өйүөххэйин диэммин ыҥырабын. О биһиги дойдубут олус күүскэ тэтимнээхтик сайдан иһэр. Онно биһиги сахалар көхтөөх кыттыыны ылыаххайын уонна бу тэрээһиҥҥэ эмиэ бэйэбит баарбытын биллэриэххэйин уонна республикаҕа Горнай улууһа чахчы үрдүк бырыһыаны биэрэн, үрдүк көрдөрүүнү көрдөрөн инники күөҥҥэ тахсыаҕа диэммин эрэнэбин, билэбин уонна итэҕэйэбин. Онон бары Горнай улууһун аҕалара, эр дьонноро Владимир Путиҥҥа куоластыахтара диэммин мин эрэнэбин. Уонна Владимир Путиҥҥа олох куоластыаххыт. Махтал! За вклад в повышение статуса отца и укрепление института семьи наградить медалью общественной организации Лига отцов Республики Саха-Якутия Андреева Никиты Викторовича, главы муниципального района Горный Улус. Пахомова Юрия Петровича, многодетного отца, активного члена Совета отцов, руководителя охотничьего общества села Эрт муниципального образования Шологомский наследник. Тимофеева Владимира Николаевича, многодетного отца, члена Совета отцов Наслега, активного общественника села Кептин сельского поселения Малтанинского Наслега. Петрова Николая Егоровича, многодетного отца, отца 15 детей, общественника села Кигильдя Мытарского наслега. Кикиянова Михаила Николаевича, многодетного отца, отца шесть детей, главу села Ортосур сельского поселения Маганинский наслег. Орденским знаком Якутская АССР 100 лет. Иванова Гранта Григорьевича, многодетного отца села Бердигестя, ветерана боевых действий, участника СВО, председателя общественной организации «Боевое братство». За значительный вклад в повышение статуса отца и укрепление института семьи наградить почетной грамотой Лиги отцов Республики Саха-Якутия Захарова Семена Семеновича, ветерана труда, почетного гражданина Шологонского наслега, отличника физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, отличника образования, многодетного отца село Эр сельского поселения Шологонский наслег. Коврова Сидора Сидоровича, главу крестьянского хозяйства, многодетного отца, активного участника общественной и культурной жизни селу Кюрелях сельского поселения Октябрьский наслег. Захарова Егора Дмитриевича, директору детская и юношеская спортивная школа имени Агеева, депутата Улусного собрания Горного Улуса, многодетного отца, активного общественника село Бердигостяк муниципального образования Бердигостякский наслег. Максимова Дмитрия Филипповича, индивидуального предпринимателя, спонсора многих мероприятий, активного общественника, многодетного отца, село Бердигестяк муниципального образования Бердигестякский наслег. За значительный вклад в повышение статуса отца и укрепление института семьи вручить благодарственное письмо Лиги отцов Республики Саха-Якутия Иванову Сергею Ильичу, руководителю дополнительного образования, учителю Кюралявской СОЖ имени Коврова, общественнику, руководителю объединения мужчин наслега Ага Алгра, отцу 6 детей, село Кюралях, сельского поселения Октябрьский наслег. Максимову Тин Иннокентьевичу, главе крестьянского хозяйства, активному общественнику, многодетному отцу село Бердигестях муниципального образования Бердигестявский наслег. Максимову Станиславу Степановичу, сантехнику МБУ «Маганинская СОЖ» имени Тимофеева Кустуктанов, общественнику село Ортосурт сельского поселения Маганинский наслед. Алексееву Афанасию Марковичу, специалисту молодежной политики администрации Маганинский наслед, многодетному отцу село Ортосур, сельское поселение Маганинский наслед. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит, холобур буолар аҕаларбытыгар махтанабыт, эһигинэн киэн туттабыт уонна да горнайдар биир санаанан салайтаран аҕа баһылыккыт тула түмсүн, өссө сайдан иһин, түмсүүлээх улуус күүстээх, күүстээх улуус сайдыылаах буолар. Онон эһиэхэ махтанабыт, эһиэхэ эрэнэбит уонна хас биирдии дьиэҕэ сахалыы тыыны, сахалыы эйгэни киллэриэххэйин. Барыгытыгар махтал! Тыл барар дойду бэрэсидьиэнигэр кандидат Владимир Владимирович Путин итэҕэтиилээх киһитигэр Алексей Алексеевич Егоровка. Үтүө күн буоллун, күндү Горнай улууһун эр дьоно! Тоҕо бэрдайнааммын ханна эрэ энергетикаҕа да оһуобай эбиппаттам манна кэнэттэн туран көрдөххө. Уосаран элбэх эр киһи биир саалаҕа муһуннаҕына дьикти киһи үөскүүрэ. Бу мантан туран көрдөххө дьурата оһоҕус. Мин били концертэрбэр игин ыллаары гыннахпына кэрэ аҥара арыт ордук элбэх буолар эбит. Ол иһин кинилэртэн ханна эрэ атын энергетика кэлэр эбит. Били арыт били сөбүлээн көрөллөр игин быһылаах били ханна эрэ ханна эрэ таптал игин энергетиката кэлэр манна буоллаана хайда эрэ дьэ тугу эрэ биккини диэбит курдук энергетика кэлэр деді. Уопсайынан, доҕоттор, ис сүрэхпиттэн бастатан туран махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Бу манна миигин ыҥыран Ол курдук условия тэрийэн, бу эһигиннигитигэр аҕыйах тылбын этэргэ көҥүл биэрбиккитигэр. Онон билигин кыдьык даҕаны бу дойдубут президенэ талыллаары сылдьар Владимир Владимирович Путин кандидат быһыытынан турда, биир да партията суох, бэйэтэ самовыдвиженец быһыытынан уонна онно буоллаҕына бу миигин итэҕэллээх киһи буолаҕын дуо, кини аатыттан бу дьону эргэнэ кытта кэпсэтии үлэтин, агитация үлэтин ыытарын буоллар диэн эппиттэригэр, көрдөспүттэригэр биллэн турар мин билиҥҥи политиканы өйүүр киһи быһыытынан олох онтон аккаастаммакка, туора турбакка, миигиттэн туох эрэ хайдах эрэ туора уолталаах буоллаҕына, ол мин этэрбиттэн туора тупсуон сөп буолар түгэнигэр хана мин онтон аккаастаммаппын. Мин биллэн турар ити үлэни ол курдук ылсан туран маны дьону эһэр кытта кэпсэтиэм диэммин ылынан бу билигин үлэлии-хамныы сылдьабын. Хэптэ. Ону манна мин көрдөхпүнэ ханна эрэ оттон иһин бары биир санаалаах дьоннор мустан олору быһылаах баттабыыта. Ханна эрэ үс эрэ киһи оннук диэтэ дии. Дьэ доҕоттор, интэриэһинэй кэмҥэ олоробут. Олох интэриэһинэй кэмҥэ олоробут. Билигин буоллаҕына бу кырдьык бу Россия державата сайдыы уолугар үктэнэн улахан киэҥ уораҕайга хобурдук эрэниилээхтик көрөн иннин диэки баран иһэр уонна бу улахан суолга тахсар суолга туруммут үктэммит кэмигэр бу кэлэн олоробут эптэ. Биһиги 91 сыллаахха ити дойдубутун ыһан аспыттара ити ис-иһиттэн. Онно буолла биһиги холоднай войнаны ити Америкаларга олох күппүрү кыаттарбыппыт. Дойдубут этэргэ дылы колониальный буолаалта. Туох баарбытын барытын үнтү быдьаан туохтаан билигин дойдубут барыта омук дойдуларын туһугар үлэлии олорор курдук дойду майгылаах этэ. Бу 2000 сыллардаахха Путин кэлиэҕиттэн кини уох бу дойдуга суверенитет баар буолуохтаах диэҕиттэн бу Россия төттөрү улуу держава буолуохтаах диэн өйдөбүлгэ биһигини барытын киллэрэн ол суолга туруоруоҕуттан ыла Россияны эмиэ улаханнык сөбүлээбэттэр ити омук дойдулара. Ити омук дойдулара Россия кыаҕыраары гыннаҕына сөбүлээбэттэр Россияны. Россияны тоҕо уон эрэ сырыһылларга хайҕыыллар этэ билим өртөөн олорор кэммитигэр. Оччо молодецтар, олоччо кытаатык дальше олорун диэн. Ельциммыт тиийэн, кытыктараттан били таҥара көмөлөстүн Америкаҕа дии сылдьар этэ ол кэмҥэ. Ону ханна эрэ эмиэ даҕаны булуктааҕын курдук этэ даҕаны да, кырдьык даҕаны бу биһиги дойдубут туспа уһуллаах-истээх, эмиэ кыахтаах дойду буолар бырааптаах диэн өйдөбүлү бу биһиги тумус туттар салайааччыбыт президеммит Владимир Владимирович Путин барыбытыгар иҥэрэн билигин дойдубут атаҕар кытаанахтык туран эрэрэ. Билигин дьикти баай кэмҥэ олоробут, историческай түгэҥҥэ кэмҥэ тиийэн олоробут. Бу мантан ыла дойдубут чахчы билигин олох уларыйыы өттүтүгэр барыахтаах. Бу Владимир Владимирович Путин посланиетын истибиккит буолуо бука билэн эрэйдэххэ бары болҕойон. Ол кини федеральнай советка туһаайан этиитэ этэ аҥардас көрдөһүү быһыытынан буолбатах ити бу 2030 сылга диэри олорор программабыт этилиннэ. Биһиги дойдубут хайа диэки хайыһарый, хайа туохпут сайдарый диэн. Ону холобура бу национальнай проектар бу үйэҕэ диэри сүрүннээн бу үлэлиир хайысхаларга туһаайыллыбыт эбит буоллахтарына, ити образование, спорт, культура, здравоохранение өттүгэр төһөлөөх элбэх тутулуннаный дьиэ-уот бу онно суолбут хайдах тутулуннаный холобура бу билигин хата Бүлүүгэ диэри киһи кыра массыынанан тиийэр дии. Образование өттүгэр уопсайынан 2 тыһыынча ыаллартан саҕалаан 300-тэн тахха детский сад, 277 оскуола, здравоохранениеҕа 190 балыыһа, перинатальный центр, кардиоклинический центр, сүрэх киэнэ, плюс онкологический центр тутулунна. Культура өттүгэр полный объект тутулунна. Көрө Ньурба театра буоллун, манна буоллун, Чурапчыга буоллун, Майаҕа буоллун, хана барытыгар дворец культуралар. Олохпут ынырыкта хайдан иһэр, хаччы үппэ көрүллэр. Урут маннык куоҕа социальнай өттүгэр букатын элбэх көрүү баар. Бу манна ити аҕалар бу общественнай хамсааһынын чилиэттэрэ манна буолна эбиккит, отоннук буолуохтаах. Эр дьоннор, мин эмиэттэн элбэх оҕолоох аҕа буолабын. Олорон бу үс оҕолоохпун. Манна 15 оҕолоох киһини истэммин хаттара миэнэ наһаа элбэҕи уһуга эбит диэн токуйга кэлэн аллым. 15 оҕо диэн өссө үгүрү тыспын таһыныым эрэ. Хата үс оҕобун оттон иһин хаттары ыгыллан туран иитэбин ээ хаттары наһаа боростуой оҕоҕо иитэр диэн ити улахан эппиэтинэс ээ. Ону ити 15 оҕону холобура итинник эппиэтинэс ылынан Кырдьык даҕаны бу, оттон билигин улааттахтарына үчүгэй буолара буолар. Били кинилэр бэйэ-бэйэлэрин көмөлөсүһэн иһэллэр диэн кэпсииллэрэ. Эп хатаара били ол 15 оҕо куруук санныгар иэнэн баһаддьыбаппа. Бары улааталлар, хайылар, туохтуулар, үлэһит буолаллар. Иннэ гынан хайдах эрэ бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ бэлиэтии көрдүгүт да, ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн уопсайынан элбээтэ. Оттон эмиэ даҕаны өйдөнөр, ити эмиэ дойдубут бу тупсуу уолугар турбутун туоһута буолар. Ол аата биһиги ол оҕолору иитэр кыахтанныбыт диэн. Ол аата бу социальнай өттүнэн ити оҕолору иитэргэ государствобыт көмөлөһөр диэн. Ол аата эр дьоннор хамнаспыт, туохпут, үлэбит-хамнаспыт арыычча тупсан, ханна эрэ барыта стабильноска кэлэн эрэбит диэн. Ити буолар буолла ити туоһута. Төһөнөн кыаҕырабыт, оҕобутун кыайан иитэр буоллубут, оттон төрүүбүт буолла. Хата оҕо диэн дьол буолла дии. Биллэн турар, оттон дьахтара оҕо хатаммат. Кинилэр эмиэ инньэ сүҥкэн оруоллаахтар. Дьэ, основном кинилэр да диэх хоһоон буолла. Дьэ, биһи эр дьоннор иитиэн түтүгэр ээ. Онтон хата биир сылы быһа дьиэххэ наада искэр. Инньэ гынан биһиги кыргыттарбыт хата ди эмиэ герой кыргыттар. Ити буоллар биһиги кинилэр олох хайдах эрэ сибэкки курдук маннык биэбэйдээн, харыстаан олох ити сылдьыахпытын наада. Уонна дьиэ кэргэн бу тутуллан сылдьарыгар дьиэ кэргэн арахсан сүтэн симэлийэн батыгар эр киһи оруолан эрэ улахан. Дьахтар биллэн турар эмиэ оруоллаах. Ол эрэн буоллаҕына эр киһи кыаҕыттан ити ордук оруоллаах дии саныыбын. Эр киһи муудараһыттан. Ол иһин буоллаҕына бу аныгы үйэ кэлиитигэр ити элбэх оҕолонуубут эмиэ олох тупсуутун көрдөрүүтэ диэн ити эмиэ баар суол. Билигин холобура хас биирдии бэһис киһи туох элбэх оҕолоох многодетный ыал диэн аахсыллар. Ону биһини үс ити оҕоттон инник аахсыллар. Мин аҥардас билэр дьоммор хас биирдии иккис, үһүс киһи многодетный. Тоҕо ону сылларга оннук этэ биһиги көлүөнэбитигэр. Максимум биир-икки оҕолоох ыаллар этэ бүтүннүү. Ол эмиэ биллэр тоҕоннуга. Хата бэйэҕин кыайан аһаппакка сылдьаҥҥын ол уонча оҕону төрөтөн бар тугунан аһатаары гынаҕын. Иннэ гынан буоллаҕына биһиги бу дойдубут хайдах эрэ сайдыы өттүгэр турбутугар бу манна мустан олорор, бу манна эрэ мустан олорор хайдах эрэ эр дьоннор буолбатах, бүтүн Сахабыт сирэ хайдах эрэ түмсэр, кырдьыктыы биир хомоҕо буолар кэмэ тиийэн кэллэ. Үчүгэй баҕайы, дьикти баҕайы историческай кэмҥэ олоробут. Ол иһин буоллаҕына, биһиги ити хайдах куоластыырбытын аан дойду бүтүннүү көрө олорор. Путин ити интервьютун көрбүккүт да? Көрбүккүт да? Аттан ээ диэн иһингити хаттар киһи хаттар ответный реакция күтэр. Ону Путин ол интервьютугар Да миллиардтан тахха киһи көрбүт. Миллиардтан тахха киһи көрбүт. Санаа көрүҥҥүтүй, кини хаҕа билигин звезда аан дойдуга оһох. Майкл Джексон оннук көрбөттөр этэ. Ол кырдьык этэ мин. Ити буолла мээнэ буотах тоҕо эттэххинэ ити дойдулар бары биһитини кэтээн манан олороллор. Биһиги хайдах буоларбытыттан аан дойду туруга тутулуктаах. Ол иһин холобура биһи билин түмсүүлээхпитин көрдөрдөхпүтүнэ, олохтоҕу уонча бырыһыан олох куоластаан бистэхпитинэ да, бахайындараангыларбыт саҥата оһох бараллар. Бу дойдуну иһиттэн кыайбат эйиппитин өйдөбүл кэлэр. Оннук өйдөбүлгэ тиэрдиэхпитин наада. Бу дьону истэриттэн хайдах да буккуйбат эбиппит диэн өйдөбүл кэлиэн наада. Тас өттүбүтүттэн кыайыахтара уоҕа кырдьык биһи диэки иһин биир кыайабыт биһиги ити специальная военная операцияҕа. Тоҕо дэххэнэ кинилэр ити өйдүүгүт да ачаҕай үлэлиир кинилэр пропагандалара. Украинецтар буоллуннар, Америка буоллун, Запад буоллун ынырык да пропагандалар олох дьиикэй даҕандас киһи бэйэтэ көрө олорон мунарсыйар курдук бэрэ бу хайдах хайдаҕайдан. Ол икки сыл үлэлээбит пропагандаларын биир оҕотох Путин интервьюда туора хотон бистэрдэ. Биир эрэ интервью. Сүүһүнэн мөлүйүөнүнэн пропаганданы биир оҕотох интервью туора хотон Тоҕо буолуой? Тоҕо диэтэххэ кырдьык. Кырдьык этэр кини. Кырдьык хаан баҕара быдан ыйааннаах буолар. Ол иһин кырдьык биһи диэкки. Бу билигин куоластыырбытыттан, биир хомоҕо буоларбытыттан дойдубут иннигэтэ кырдьык улахан тутулуктаах. Биир күн хаалла. Хассын уже куоластыыбыт. Ону булла бу аҥардас, бу манна саалаҕа мустан олорор дьоннор бэйэ-бэйэбитин хайҕаһан баран тарҕаһан аалба курдук гына хайдары да туох үлэни ыытыахайын көп кыра хаалла. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу ыалы 15 куоластыыр киһилээх баар маннааҕа. Э, таһаа 15 куолаһа була да. Иһин гынан баран 4, 5, 6 куоластыыр киһи хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баара була дии саныыбын. Ону ол дьиэ кэргэммититтэн аҕалаан, дьоммутун өрө көтөҕөн, эдэр ыччаттарбытын кытта үлэлэһэн, билигин эдэр ыччаттар туох дии санаалаахтар, ээ ол биһи биһигинэн да ол быһаарыллар дьыала диэн, оннук буолбатах доҕоттор. Хас биирдии киһиттэн ынырык олоҕун тутулуктаах. Биһигинэ олох быһаарыллыбат диэн өйдөбүлү киллэриэххэ. Бу дойдубут инникитигэр суолун түстүүрүгэр хайдах эрэ быһаарсыахха, кыттыһыахха, эдэр ыччаппытын көтөҕүөххэ диэн ыҥырабын. Оннуттан бэккэ диэн бэҕэт да миигиннээҕэр ордук өйдөөн олорор дьоммут буолуо. Миигиннээҕэр манна аҕа саастаах дьоннор бааллар. Мин эһигини хайдах даҕаны үөрэтэр моральнай быраабым буол. Ол эрэн буоллаҕына бу мин көлүөнэм ыччаттарыттан холобура бу бэйэбит ханаабытын, ханаабытын онообутун тугу токуйдуу сылдьарбытын эмиэ маннык тиэттэххэ сатанар. Ол иһин буоллаҕына бары биир буолуохайын, дьоммутун көтөҕүөхайын, эдэр ыччаты кытта үлэлэһиэхэйин. Уоннаттан Биир кутурук курдук баран бу 15-16 уһэттэ күннэргэ хассын өйүүн уонна ол өйүүн олох дойдубут биир сомоҕолуулаах буоларын өссө төгүл дакаастыаххайын диэн ыҥырабын. Наар бары туойа барбаппын, аха саҥаран бүт диэтилэр ити таһынан киирэн барда чэ буолар. Ол иһин буолла доҕоттор, өссө төгүл саас кэлбитинэн бу Горнай уолаттара, эр дьонноро, ыччаттара Эйигиттэн наһаа элбэх тутулуктаах улуус уопсайынан уопсайынан дойду хайдыыта эр дьон ханныгар олорор ити. Эр дьон хайдах үлэлиириттэн, кини хайдах хамнанарыттан, кини токкуйуттан тутулуктаах биһиги дойдубут инникитэ. Ол иһин манна хардыр ырдык баҕайы ханна эрэ чаҕылхай баа харахтары көрөммүн киһи эрэх-турах хананар. Арба биир этиилээхпин. Бу саха киинэтигэр бу Горнайтан эмиэ дии Николай Атыа диэн уоллааххыт билэҕит да? Аһаа, ол олгук буоллаҕына дьэ мин көрдөхпүнэ үрдээх кэскиллээх олох элбэҕи иһитиһиэх режиссер ол быһыылаах быһыыта билигин үчүгэй бады тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна буоллаҕына бу түгэни туһанаммын бу сыанаттан этиэхпин баҕарабын ити Софрон Данилов сүрэх тэбэрин тухары диэн кэпсээнинэн биһиги билигин киинэ устаары сылдьабыт ол Колялыын Николай Атыалыын. Ол онно буоллаҕына туруорсаммыт билигин министерствобытын кытта үбүн-харчытын быһаарса сылдьабыт, барыта этэҥҥэ буолуох курдук. Иннэ гынан эмиэ биир сүҥкэн классика бу олоххо киинэ быһыытынан тахсыа диэн уонна ити бээҕи туолгут Николай Аты режиссер быһыытынан үлэлээтэҕинэ үрдэн интэриэһинэй туох эрэ интэриэһинэй баҕайы проектахха курдук. Онон бу Горнай улууһа эмиэ туора турбакка биһиги уһулаары гыннахпытына манна оттон проекпытын кытта кэлиэхпит. Ону биһиэхэ буоллаҕына хайдах эрэ күүс-көмө буолан холобура хайаан да хаччытынан диэн буолбатах бу. Дьон эргэ күүһэ-көмө. Киинэҕэ кыттааһына, кэлэн уһулларга, массовай оруолларга, туохтарга этинэн-үүтүнэн команданы аһатарга иҥин диэбит курдук. Манна гостиницаҕа иһин олордуохха иһин наада улахан команданы. Ону хайдах эрэ уопсай бэйэбит күүспүтүнэн, кыахпытынан. Холобура иһин биир ол биһиэхэ онно сүүһүнэн мөлүйүөн харчы көрүллүбэтэ чуоккай. Олорон холобура баар үпкэ батар курдук гына бу норуот кыһы көмүөл кыһыйан мээнэҕэ эппэттэрэ. Ол иһин ханна эрэ биир хомоҕо буоламмыт ити киинэбит эрэ үчүг баай киинэ гынан оҥорон таһаарыахпыт. Дьикти хаас диэн киинэни уонча сыллааҕыта уһулбуппут. Билигин Саха фильм фондатыгар онно үчүг баатык таптата сытар. Аны билигин сүрэх тэбэрин тухары диэн үрдээх интэриэһинэй билиҥҥи кэмҥэ көрөр суруйааччылар, классиктар уопсайынан хаһан даҕаны үппэт темалары таарыйаллара дьикти. Билигин даҕаны ити олох баар суол. Иннэ гынан киинэни устан үйэлэргэ хаалларыахха диэн ол көрөллөр биһиги онно туохтуохпут, онно манна үлэлэһиэхпит. Дьэ, өссө төгүл болҕомтоҕут иһин махтал. Хассын өйүн, ол өйүн бары куоластыыбыт. Биир сомоҕо буоллабыт оннук тоо! Тыл барар Алмазы Анабара акционернай общество сүрүннүүр инженерин солбуйааччытыгар Сахаян Дмитриевич Потаповка. Убастабыллаах Горнай улууһун олохтоохторо, биир дойдулаахтарым, бу эр киһи түмсүүтүн ыҥырыылаахтара үтүө күнүнэн. Мин Алмаз Навара бу эппиттэрин курдук главный инженер солбуйааччытабын. Биһиэхэ Усанын бу тэрилтэбит туһунан кыратык кэпсэтэххэ, биһиги үс улуус күллүү сылдьабыт. Өлөөн, Анаабыр уонна Булуҥ улууһугар. Сүрүннээн кыһын уонна сайын среднем балтараа тыһыынча киһи үлэлиир. Онтон тоҕуһун бырыһыана барыта хаҕа киһитэ үлэлиир. Ол аата биһи республикабыт киһитэ үлэлиир. Онтон холобур бу Горнай улууһуттан эттэххэ, 2019 сыллаахха 216 киһи үлэлиир буоллаҕына, билигин бу үһү сыллаахха 260 киһи үлэлиир. Ол аата Ол аата промышленноска интерес бар, промышленноска эр киһи, эдэр ыччат киирэрэ элбээтэ. Төһөнөн элбэх киһи Горнай улууһун үлэлиир, Горнай улууһун бюджета улаатар, налог улаатар. Ону өйдүөххэ наада. Вот. Биһиги этэргэ дылы билигин алмаас хостуур тэрилтэ аатырабыт. Ол эбэтэр холобур билигин будущем көмүскэ эмиэ киирэбит. Попутно хостуу дьабыт көмүһү. Ол кыра бырыһын, ону кэнники бырыһыны улаатынарга диэн улахан былааннаахпыт. Вот. Уонна оттон бу эдэр ыччаты промышленноска диэн проект бар, Алмазаны бара даҕан буоллун, Алроса да үрдүнэн бар. Ону үчүгэйдик күүскэ хайыннарыахха наада. Бу бастыгыттан үс дьыла биһиэхэ досрочный выбор буолбута. Баахтабай условия олорор дьоннорго диэн. Онно бэйэм, тус бэйэм УИК председателинэн бараммын дьонобутун барытын быыбардатан 99 бырыһыан бары куоластаатылар. Онно көрдөхпүнэ, уопсайынан бу билиҥҥи правительствоны аҕа баһылыкпытын өйүүр киһи олус элбэх. Кэпсэтэн да көрдөххө, настройдарыттан даҕаны эттэххэ оннук. А то уопсайынан бу билиҥҥи правительство уонна Путин даҕаны буоллун Владимир Владимирович биһиги бу Алросаны күүс-көмө уопсайынан хайыыр, үбүлүүр, көмөлөһөр. Ол аата биһиги алмаас набарына эмиэ, ол аата саха сирин ыччатын промышленноска киирэрэ эмиэ улаатар, күүһүрэр, хамнастанабыт, ону өйдүөххэ наада. Онон бу билиҥҥи быбарга кытаатын, аҕа баһылыкпытын уопсайынан хайыаххайын. Оннук диэн тураммын онтон Никита Викторовичка улахан махтал, маннык эр киһи түмсүүтүгэр ыҥырбыккар. Байолар. Ыныга көрсүм Одуну нэһилиэгин Түмэн эр дьон ансамблы. Дьэ, уонна күндү доҕоттор, өссө биирдэ ытыс дохсун үтүө мааны күнүнэн буолуохтун. Дьэ, уоннаттан бу бүгүҥҥү тэрээһиммит өссө биир сүрүн барыла аҕаланна диэхпитин наада. Ол курдук оттон бары манна баар дьоннор бары сааһаанах тутан айылҕаҕа ойуурга тахсан оттон этэргэ дылы айылҕа тапталбытын таҕылбытын ханара дьоннор буоллахпыт дии. Инньэ гынан туран дьэ, күндү доҕоттор, биир киһи курдук Уруй! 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 Дьэ, уоннаттан күндү доҕоттор, билигин розыгрышпытын биһиги аҕалыахпыт иннинэ спонсордарбытын кытары билсиһиэхпит. Инньэ гынан туран, биһиэхэ оттон манна аҕыйаҕа суох бириис турда. Инньэ гынан туран, СХПК булчут директора Андреев Петр Николаевич туйахтаах кылга лицензията. Ытыс дохсун тыаһа. Предприниматель Федоров Валерий Иванович бул хаһаайыстыбата аҕа уолунан туйахтаах кылга атынан маршрутка путевка. Ытыс дохсун тыаһа. Бонус дьикти этэргэ ураты путевка буолар уоннаттан үсүһүнэн Горнайдааҕы Саха Республика биологическай ресурсаларын ураты харыстанар айылҕалаах сирдэрин уонна айылҕаҕа айылҕа паркатын дирекцията салайааччы Максимов Алексей Алексеевич Сиинэ паркаҕа путевката. Потапов Сахаян Дмитриевич Алмаза Навара тэрилтэ производствоҕа производствоҕа главнай инженерин солбуйааччы Учур булт маҕаһыыныттан сертификата ытыс дохсун тыаһа. УЗИ-ны маҕаһыын предприниматель Чемезова Зинаида Ивановна эмиэ туруорда. Саха Транснефтегаз тэрилтэ Горнайдааҕы филиалын салайааччыта Алексеев Юрий Алексеевич эмиэ туруорда. Ол курдук, Прогресс маҕаһыын предприниматель Андреев Андрей Иванович Васильев, улуустааҕы физкультура уонна спорка хайдыы киинэ салайааччы Степан Алексеевич Константинов ытыс дохсун тыаһа күндү доҕоттор. Махтал буолун бу спонсордарбытыгар уоннаттан бастакы бастакы бэлэхпитин туһахпытын оонньотуоххайыҥ. Инньэ гынан туран барабантан бастакыны мин бэйэм хостуур инибин да. Дьэ ол кэнниттэн оттон аныгыскы кэлээччини кыайыылаах таһаарыаҕа инньэ гынан туран дьэ барабааны үчүгэйдик булкуйабыт. Бастакы бириисбит биһиэхэ оонньонор балыксыт наборун иһитэ. Дьэ эрэ, балыксыт наборун иһитэ. Барабааны булкуйабыт. Уонна хостуубут. Балыксыт наборун иһитин хаһаайына буолар нөмэрэ 164. Дьэ, 164 нөмер ханна баргыный манна сүүрэн тахса. Оп! Бастакы бириис бастакы эрээттэн хаҕаланна. Дьэ, балыксыт наборун билигин аҕалыам. Дьэ, бу эйиэхэ бэлэххэ туһаххын сыаһы курдук туттарабыт. Уонна тутан турабыт диэн. Дьэ уонна да билигин биһиэхэ оонньонор булка аналлаах тэллэх. Дьэ сиргэ-уокка сылдьаныттан хонорго утуйарга олус үчүгэй тэллэх. Ону чугаһата турук. 173 нөмер. Дера 173 нөмер хаһайына кимий? Дьэ, ото бу хас биирдии Горнай улууһугар хас биирдии буолар тэрээһиммитин хыныйан устан бу киэҥ араҥаҕа биһиэхэ сырдатааччы Роман, дьэ эн бу бириис хаһаайына буолбуккунан эҕэрдэ мантыгайгын тут хаартыскаҕа түһэбит билигин. Дьэ, уонна билигин өссө биири оонньотон биһиэхэйим. Үс литрэлээх термос. Дьэ, букуйа дур. Дьэ, бу маны буоллаттан Сахатранснефтегаз Горнайдааҕы эксплуатационнай участок начальнига Юрий Алексеевич туруорбута, иннигинэн туран бу термес хаһаайына 85 нөмер. Үс литерелээх диэн улахан эбит. Ол биир хотой көтөн иһэр, ытыс дохсун диэһэ буолуохтун термес хаһаайыныгар. Дьэ, уонна билигин биһиэхэ оонньонор саа ыраастыыр набор. Бу маннык наборутан күндү доҕоттор бары эр дьоннор билэҕит. Бу маннык отон этэгин хас биирдии киһиэхэ баар да буолуон сөп. 184. 184 нөмер. Дэрэ. 184. Дэрэ, уоннаттан 390 тыһа. Дэ, билигин биһиэхэ оонньонор булчут бейсболката. Бу бейсболканы кэттэххинэ ойуур иһэ сүтэн хаалар. Дэрэ, булчут бейсболката. 134. Барыбара 134 нөмер. Ок, дэрэ, ойууга киирэн сүүлэр уол кэллэ. 134. Дэрэ кэтэн көрөр үтэҕин да бот. Анна дебин. Дэрэ хатска түстүбүт кыбыстыма манна турут. Вот, дьэрэ уонна күндү доҕоттор билигин биһиэхэ оонньонор балыксыт набора. Балыксыт набора. Биһиэхэ оттон сиинэ ураты харыстанар айылҕабытыгар бараммыт балыктыыбыт, инньэ гынан тураттан бу олус наадалаах буолла дии. Ок, дьэ, элбэх эр киһи кэлбит эбит бу хыыппараннан көрдөхпүтүнэ батта. Ол курдук, 201. Дэрэ 201 нөмер. Дьэ уонна Маҕарастан мытаах диэки айанныы турааммын. Дьэ, билигин биһиэхэ оонньолор балтараа литрэлээх термес, маны үчүгэйдик эргитэ тур. Иккини хостааҥа бистэ тур. Дьэ, термес. 25 нөмер. 25. Кэлэн иһэллэр уолаттар. Вот, 25 нөмер таҕыста хаартыскаҕа. Билигин биһиэхэ оонньонор складной олоппос диэн буолар. Оттон эмиэ сиргэ-уокка сылдьарга, балыктыырга олус туһалаах. 174. 174 нөмер. Эйигин ким хаартыскаҕа түһэрэр? Селфилыыбыт тача. 174. Табу биһиги фотографпыт билбэт дьоҥҥо билиһиннэрэр буоллахха айылҕа олус элбэхтик илдьэн түһэрэр. Онон маннаттан айылҕа дьэһэллэргэ. Барыма кэл манна. Билигин биһиэхэ эн үс лиидэрэлээх тиэрмэс хаһайынын таһараҕын. Эргитэҕин? Үчүгэйдик буккуй биири туоста. Дьэрэ, күндү доҕоттор, 102 нөмэр. 102. Кэлэн иһэллэр хаһаайыттар. Дьэ, уонна билигин эн биһиэхэ, маны үчүгэй хаппахта, эн биһиэхэ билигин таһаараҕын Учур маҕаһыынтан уон тыһыынчалаах сертификат. Эрэ бу моментон олус киэҥник уже биллибит маҕаһыын буолар. Онно инньэ гынан туран Учур маҕаһыынтан уон тыһыынчалаах сертификаты сүүйэн бастакы ыыппарата сэттэ. 72! Оп, дьэ, биир хотой кэлэн иһэр. Дьэ, уонна эн билигин биһиэхэ таһаараҕын һэ хэмээр эргитиихин. Так, путевка на туристический маршрут синяя. Разрешение... Дьэ, сиинэҕэ маршрут күндү доҕоттор. Биһиги Сиинэ паркабытыгар путевка. Дьэ, ол хаһаайынынан ким буолар эбитий? 105 нүмер. 105, дэрэ 105-нээх кэлэн иһэллэр ол. Руслан ол сиинэлии буоллар Көтөрөрө нөмерге 105 дэрэ эйэхэ путевка хатска дөбүт Дэ, уонна эн билигин биһиэхэ таһаараҕын һэ Туртаска лицензия. Дэрэ! Дэрэ, ол курдук СХБК булчут территориятыгар бултурга туртаска лицензия инньэ гынан туран лицензия хаһаайынынан кырадык нервэлэргэ оонньуу түһү Биир Биэс! Хас буолан иһэдигити? Биир, биэс, алта, 156! Дьэ, ол курдук мэ сертификакка тут. Дьэ, барыма, манна кэл. Билигин биһиэхэ эн дьэ бүтэһик сертификаты ойутан таһааран. Инньэ гынан туран сертификат аҕа уолунан биэс күннээх ыттаах, аттаах бултуу тахсалларыгар туристическай путевка хаһаайыстыба баһылыга Федоров Валерий Иванович. Дьэрэ, Бу аҕа уолунан диэн олус интэриэһинэй киһини умсугутар, оттон биир айылҕа романтика буолар. Оттон атын хандьааччылар ону билэллэр, билэбит. Дьэрэ, ол курдук, аха, хас буолуо дии аныгыты? Раз это, икки хыппарава. Дэрэ, бастакыта түөрт. Дэрэ, төрдөн хас буолуой? Төрдөн төрт нөмер. Үтүс досун тыаһа. Ким барый? Дьэрэ. А, бу я охот билетин ебать тиһэйдэр Подсадной иин ылбыт уже. Ага, төрдөн төт бар. Дere. Уол оҕолооххо. Ба. Тахсаҕа. Аха, дьэрэ, кыайбыкынан итиистиҥ эҕэрдэ буоллун, көрдүбүт бу диэки. Дьэрэ уоннаттан күндү доҕоттор, баҕа сабарагын олор, күндү доҕоттор, бу буолаары турар быыбарга дойдубут президенигэр куоласкытын бары биир киһи курдук ууруохайыҥ уоннаттан бу зал иһигэр олорооччулар бары эр дьон оһуохайыгар таһырдьа тахсыаххайыҥ. Бардыбыт.